Marede mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohor gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohor gowarni tondi perbadia na tumopa langit dohor tanon. Amen. Sonod do didok Tuhan Yesus. Yanggo poda na diau, dangau na punasa, poda di namar suru au doi. Mulwadong manangise na mabain lomoni rohani amai, botod ni taringot tu podai, manang nasian debatai, manang na huatao ni sian roha-roha kusat diri, songon na didok surati, aka batangai na mangulu do mabaor sian pamatang ni porsea diau. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo no satu dosan, nasokal jala na bonar, dialoho na nigijang maroha, jala dipati bohodo na serep maroha, alani hupangido hami tuho, seramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai tugu-tugu hami marhiti-hiti tondim, asa udu, serep, tubu, jala burju rohanami diadupan ni halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita.
Tatangihon ma pati ni debata di minggu ta sadarion, ima pati parjolo dohot lapatanna, pati parjolo, audo jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bayanonmu debatam, dia do lapatan ni oddo. Ikono biar rohata jala humolong jala pos mida debata asa mida nasana adong ido sahatna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nawambar tupatikmi. Amen. Maredde mahita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup ni roha jalana basar doho, saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sesa masude dosa nami, dang adong nahu pangasaon hami, dukun ni asini roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo, hupangasaok kami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabige ma baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Adong do dihita sintuan ni malim nasongoni. Nahudul di siamun habangsa di hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbaeni bana do panguluon ro di ujungna akan nasadok ro tu di beata marhite-hite ibana. Namangolu do ibana toktong asa ditangihon nasida hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin. Markurma inahanna.
Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di minggu pasiahon dung trinitateson tersurat di Yohanes onom ayat 24 1:25. Asadung di dana toropi naso disi Yesus nangaka sisian nape dibongoti mamuse aka parau jadi Roma tu huta Kapernaum mengulului Yesus. Jadi dung cupang nasida ibana di baribani tawi nina nasida ma mandok ibana guru sari-hari doho rotuson Dungi nina Yesus mamang lusi nasida tutusi tutudo nahudokon tuhamu dilului hamu peau dada ala naong rohamuna tadai tungalani nabo surido hamu namangan roti unang masih panganon na olo salpulahang alai si panganon na mian rodi hangoluan na saleleng-leleng na nanay lehonon ni anak ni jolmai tuhamu ay ibana do di hatidakon amai debata. Dungi nina nasida mamando ibana dia ma baheonon nami asahula hami aka ulaon lomoni rohami debata. Dungi nina Yesus ma mangalusi nasida hapor say hamu ma nasi siguru ni debata ima ulaon lomoni rohana. Dungi nina nasida ma asa dia ma tada bahenommu sidaion nami asatung persea hami diho ala di aha diulaho. Ia ombu nami mangan mana do di patorsihan songona tersurat di lehon do roti sian banua ginjang panganon nasida. Dungi nina Yesus mamandok nasida si tutudo hatakon tuhamu apalasi Musa mangaleo tuhamu roti nasian banua ginjang damangido mangalean dihamu roti natutu nasian banua ginjang. Aina tuat sian banua ginjang do si lehon hangoluan tu portibion ido roti nasian debata. Gabe didok nasida ma saitong maleon tuhami ale Tuhan roti sisongoni. Dungi nina Yesus nama mandok nasida au do roti hangoluani sandok na somalebe manang ise naung rotu au jalan na sotupa be mawas manang ise na porsea di au. Ido sahatna martua doa kana tumangion hatani debata jalan ompeopsa amen. Markurma ina Nazaret.
matidakon maha porseotai songona di hatidakon ni dongata sa porseon rap mahita mandok au porsea Yesus Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tanon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na itu buani si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang suabuan ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus nama te terpajar do ibana dia opinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pergogo na suasudusani bisi mai bana pai mamulak sogot tu on mangumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi perbadia jaladong sadahuria nabadia huria atau panelak Kristen akan nama dia dot diasani dosa dot dihatai nama mulak mangulus sugut dengan halak mangate dot dengan suara sudah amin. Kur ina Kamis diuduti kur ama. Nang roh hati
Dhamma sari holong niro
Salam. Selamat hari Minggu Madihita Amanginang di Mingguta Sadarion. Titing namasa dihita di Mingguta Sadarion ima minggu 10 dung Trinitatis. Topik debata mangalehon sagu-sagu. Titing namaragam. Parjolo, Parhalado HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Pasahaton. Selamat hari Minggu, tusude ruas nihuria, nama dohoti parmingguan sadarion. Jala akatamue nami nasadarion dope parjolo sahali, mar minggu di gerejaon, hu pasathamima, hata parhorasan sian huriata, jala selamat beribadah di pasu-pasu debata mahita marhite parminggota sadarion. Paduahon hata selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeot. Hame parhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon. Turuas nama ulang tahun di tanggal 20 Juli sahat tanggal 4 Agustus 2024. Saya dilehon debatama gajang ni umur hahi pason dohot akalas ni roha. Hatani debata tuna marulang tahun tersurat di Pasalmen 37 ayat 4. Jala halomohon Jahoba jadi lehonon nama tuho pinangido ni roham. Akagoar nama rulang tahun hatu tubuh dohot hot ripe boy mataida di impokus ni gerejata. Titing namar bagas, titing paduahon. Neng manjalo pasu-pasu parbagason ma pangoli ganda Henrico Aruan Eskom, anak ni amata Insinyur Morlan Aruan, tubuh ni inata Surya Boru Siregar, Sian Huta Jalan Sewampu Baru nomor 28 Wik Bethesda, Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan. Dohot Oroana Dina Paskaria Siregar STH Boru Niamata Johannes Siregar Tubuni Inata Siti Ombun Boru Silalahi Sian Huta Sigambal Labuhan Batu. Huria GMI Efrata Sigambal Labuhan Batu. Sakap pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 di Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Distrik 10 Medan Aceh, masuk pukul 10 WIB. Papungu Pelean Sadarion Papungu Pelean Tujolo Dohita 2A 2B tu haporluan ni diakoni sosial dohot sentralisasi. Paduahon Minggu tanggal 10 Agustus 2024 nanengro Papungu Pelean Tujolo 2A 2B dohita tu haporluan ni Huria dohot sentralisasi. Palimahon rapot Bible Fru HKBP.
Nah di tanggal 20 sia Juli sahat tanggal sada Agustus 2024 mardalan denggando rapot Bible Fro HKBP na dipatupa di Hotel La Bersa Balige na diuluhon Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Domutusi dung simpol tiktingon tabegema tona rapot Bible Fro HKBP. Panitia Pesta Tahun Oikumene Inklusif Dohot Pesta Gotilon HKBP Immanuel tahun 2024. Hombartu program kerja Panitia Pesta Nihuriata Ima pencarian dana melalui bajar dohot lelangkor domutusi dipatupado bajar di tempat dohot lelangkor dung simpul parmingguon pagi dohot siang. Asariama hita tu sude ruas lau mendukung kegiatan pencarian dana na dipatupa Panitia Pesta Nihuriata. Jadwal bajar dohot lelang kur boima tabereng di stensil warta jemaat. Papituhon Dewan Koinonia, Seksi Lansia. Di hari Senin tanggal 5 Agustus 2024 di Patupado PHD Partangyangan Lansia masuk pukul 10.06 WIB maringanan di konsistori HKBP Immanuel. Domutusi pinangidoma tusude ruas lansia na adong di Hurianta asaria mandohoti partangyangane. Nomor 8 acara partangyangan wek nomor sia inganan na manjabui partangyangan wek Rabu dohot Kamis. Torop ni ruasna mandohoti partangyangan tanggal 28 Juli 2024 dohot jadwal pelayanan di hari Senin saat tu hari Minggu nangiro tajahabema di stensilan warta jemaat. Nomor 12 jadwal parkur tu Minggu tanggal 10 sada Agustus 2024. Minggu pagi Ima Ina Maria dohot RN HKBP Remaja Naposo Bulung. Minggu siang Ina Kamis, Ina Jeriko, gabungan Jeriko dohot lansia. Nomor 10 tolu ruasna opname di rumah sakit dohot nama pemulihan di Tonga Bagas. Nomor sada Nyonya Siagian Borusi Majuntak Wek Jordan pemulihan di Tonga Bagas. Paduahon Inang Opung Elo Boru Tobing Wek Jeriko diopname di Rumah Sakit Adpen Medan. Patuluhon Nyonya Sintua Pardede T Boru Simanjuntak Wek Bethesda diopname di Rumah Sakit Bunda Tamrin. Tatanya konma asaboy hatop malum turuas namar sahid na di Rumah Sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas. Paduahon warta keuangan sentralisasi dohot non sentralisasi keuangan diakoni sosial huria dohot keuangan pembangunan. Laporan keuangan ni gerejata tu sentralisasi dohot non sentralisasi boy mata ida di lampiran kolom parhepengon ni huriata di minggu sadarion. Hami mandok mauliate tu sude ruas napasahaton pelean bulanan, tahunan, perpuluhan, hamoleateon, diakoni sosial, dohot pembangunan ni huria. Debatama nama masu-masu sude ruas ni huriata. Pail warta jemaat lengkap boy mataida marhite scan QR kode na adong di halaman terakhir di warta jemaata. Horas Salum
dihita saluhutna. Mau lihat ya. Tapa pungu ma apeliata huhut marede. Maratang yang mahita. Mau lihati rohanami tu adopanmu Tuhan. Napasikopon ngulunami ganupari, narikot nungahu jalo hami. Marahahi pasok kami, jala disari hokodo hami. Jala rodo hami tu bagas joromon. Madok mau lihati disude dengan diwasam. Mamuji ho Tuhan, pasahaton ngulunami. Jala naing majalo hata hanguluan. Paurat tombai tu ate-ate pikiran nami. Asa boi hugolom hami, hu ulah hami jala hu parangi ho kami. Mamasu-masu maho Tuhan, lam tugu hami di haperseaon, lam mamora di hatami. Hatami nagabi gugu nami, madalan yak kepartikian nani lehomi. Urasi hami siad dosa nami,
tung patau hami diado pami. Jakom mahami Tuhan dihangoluan na pinarademi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Shalom mamanginang. Hatan itu hatta di hita di mingguta sadarion ima sian 2 Musa 10 ayat 2-1 walu. Hujaha di hita jala tapai huti hukma di bagasar rohatta songonom ma didok. Jadi marmungutungup ma sadok luhutan di halak Israel dopak si Musa dohot dopak si Aaron di halongonani. Didok halak Israel ma tunasida. Tung somate hami dibunuh tangan di Jehovah di tanah Mesir. Dinahudul hami di labung hudon akka namarisi juhud. Dinabosur hami mangan sagu-sagu. Ai ditogihon hamu hami ruar tu halongonanon. Laho mamunu sadok luhutanon aturaparon. Dungininda Jehovah matu si Musa. Ida ma parokku matu hamu udan sagu-sagu sian banua gijang. Asa ruar bangsoi jala di papungu-pungu sae sadarinai. Asahu ujuni nasida manang turuton nasida patiki manang dang. Alai jupang pauno marihon paulion nasida ma nabinuan nasidai. Gabe silopi mai martibakon na pinapungu-pungu nasida siapari. Dungi didok si Musa ma tu si Aaron ma tu sude halak Israel. Bodari omma boto omuna Jehovah paruarhon hamu sian tano Misir. Sogot manogot ida omuna ma hasangapon di Jehovah. Ainunga di bege ibana parungutungutom muna dopak Jehovah. Aitungi semahami pola ubahen tung marmungut hamu dopak hami. Akupni didok simu sama. Molo dileho Jehovah juhud panganom muna bodarion. Jala butongan mangan sagu-sagu manuguk nai. Alanaong dibege Jehovah parungutungutom muna. Namar mungu-munti hamu dopak ibana. Aitungi sema anggo hami pola. Dada dopak hami hamu marmungut. Dopak Jehovah do. Ido sahakna. Marmungut-mungut imana diuhal sian terpuk tahun. Mungkin sarupa mau mengeluh. Bahasa Indonesia bersungut-sungut. Atau mudah tersinggung. Mudah tersinggung melihat atau mendengar perkataan orang yang tidak sesuai dengan hatinya. Mudah tersinggung manang marungut-ungut molo daksaut nadi rohana manang sesuai keinginannya. Di turpuhon marmungut-mungut bangsa Israel. Dan sejalan manang dang diatu sinasida. Rancangan ni dewata naong niatur honna tu nasida. Dang tarjalo nasida. Didok diturpuhon. Tumagod dohami di tanah Mesir. Mengalang juhud jala denggan si panganon. Ninna nasida. Ala di pardalanani ditogi hod dewata nasida sian Mesir ima dalan di dewata. Ai di parhatoban nasida di Mesir. Jaladang lomorohan di dewata nahina holonganna di parhatoban akan asoporsea tu dewata. Dang lomorohan di dewata menindas nahina holonganna bangsona ima halak si pelebego bangso pirai doh halok Mesir. Holong dorohani dewata tu bangsona tu bangso Israel. Alani ditogi homma bangsoi sian Mesir di padang gurun sahatu tano kanan.
Sada contoh molo ditogi hodongan iba mangan, eta mangan tu san ninda. Berarti naung tanggung jawab do ibana soal biaya. Songoni ma dewata ditogihon bangsoi sian Mesir tu tano kanan naung dijamit dewata do ngoluni nasida. Alaidang di ida bangsoi noni dong di dalan manang di padang gurun marungut-ungut nasida. Ditogi hod dewata nasida alasanna asa unang tertindas, asa unang magodo ngulu nasida. Asa sejahtera do. Jalabui hibul nasida manobba dewata. Molo dilehod dewata tu nasida inganan. Jala di padat to dewata inganan nagok susu dohot madu. Ima simbol kesejahteraan yang penuh dan sempurna. Dan di ida nasidai panuguon di dewata itu yang terbaik. Pangatur honon di dewata ina terbaik. Jalan unga diatur hod dewata perdalanan nasida nangpe mamulu sapor suhon di padang gurun nadenggat do itong di dewata. Jalan nadenggat do inang tungulu ni bangsui. Jala terjamit do nasida nangpe mangadopi hapor suhoni. Terjamit do ngoluna dak kurangat. Ai dewata nama nugihon mual ni pasu-pasui jalan nama ngalehon ngolu di nasida. Jadi puasa marungut-ungut nasida, naso di ida nasida do pabahenan di dewata bahwa pangatur hono do padongan yon di dewata ido nadumenggan jalana menjamin. Jadi ungut-ungut nasida di turpuhon, dietong nasida menak nasida di Mesir mengalang juhud dohot mangalang si panganon na tabu-tabu hape nunga di perhatuban nasida. Jod do hita dang tahilala di perhatuban oleh kerakusan manang keinginan manang hawa nafsu dagik taon di perhatuban. Kadang kita diperbudak pekerjaan kita, kadang diperbudak oleh keinginan kita. Alai dang tatadda gudang pasu-pasu ni dewata nata jalo alani marungu-tungu mahita. Sosot doi manang jonok doi dekat itu kepada kita. Yang kita butuhkan dalam hidup ini adalah makan dan minum. Kebutuhan pakaian yang terbaik dan mungkin tren juga dari ujung kaki sampai ujung rambut ditampilkan dengan yang lebih baik atau lebih modern atau lebih tren nindakan jala itu keinginan daripada daging kita atau mata kita terdok lapar mata, lapar pakaian, penampilan, puasa dan lain-lainnya itu ingin didengarkan. Gudang kebutuhan-kebutuhan kita yang setiap hari yang membuat kita marungut-ungut, bersungut-sungut atau mengeluh. Dungo holan terlambat, dungo mengeluh. Maul taula garejo mengeluh. Manang dang sikop serapan di parade mengeluh. Apapun yang kita jalan, yang kita lakukan selalu mengeluh. Manang molo adong si panganon holanon do dang mergati nindakan mengeluh. Manang pugos ay holanda pugos si tatorus mengeluh. Nunga mamora ibana tong adong keluhan masih kurang. Jadi semua kita soal kebutuhan sehari-hari itu yang menjadi keluhan. Tidak pernah kita merasa sudah cukup. Tidak pernah kita yakin bahwa sudah bisa kita sejahtera dengan apa yang ada pada kita. Alani dua hal nanaing dohonon di turpuhon, jojot dohita mamereng dari sudut apa yang kurang pada kita. Alai naing dohonon di hata ni dewata, boha dohita mamereng bahwa pasu-pasu ni dewata, naung diatur hod dewata, naung nilehon di dewata tu hita naing idaota, kita terjamin
tidak pernah kekurangan apa yang sudah ada pada kita. Dewata do mangalehoni, jala pasti terjamin hidup ta. AHP nautaula, AHP natahanguluon, jala AHP natabulus. Alani diajari kita untuk belajar mengenal berkat Tuhan. Alai tabereng matong di turpohon, nangpe marungut-ungut, bangsoi asido rohani dewata. Paro okuma sagu-sagu ninda. Mungkin memang ya tidak ada hari tanpa mengeluh atau bersungut-sungut, tetapi nangpe dang didok dewata paro onna sagu-sagu sasitongna nunga rade pasu-pasui sagu-sagu namang gebarhon ima kebutuhatta setiap hari. Sudah tersedia di hadapan kita. Kita makan dan minum tiap hari. Sudah tersedia. Tapi bagaimana kita mensyukuri madok mau liate, irabai martangia kita, mau liate Tuhan, mangat dopiau. Dungo pe hita madok, mau liate Tuhan, marhosa dopiau. Mau liate Tuhan, boy dopiau istirahat. Mau liate Tuhan, bah mangulu dopiau. Indah hita. Jadi, neng dohonon na gudang neng si hamolete honotta jala si idaotta, dengan nibasani Jehovah, kebutuhan kita sehari-hari atau yang kita jalani setiap hari telah Tuhan berikan kepada kita, hanya kita menikmati aja, mensyukuri aja, dan bersuka cita. Itu aja yang penting. Karena orang yang mengeluh, bersungut-sungut, sakit hatinya. Dan pasti tetap dia merasa haus dan kekurangan kalau bersungut-sungut. Tapi kalau sudah sejahtera, karena orang tidak tahu sedikit pun yang kita miliki kalau kita sejahtera, kitalah yang tahu kalau kita sejahtera, walaupun sedikit yang kita punya. Ada juga sudah banyak hartanya, banyak juga penderitaannya itu. Mereka lah yang tahu sejahtera enggak atas kepemilikannya. Jadi setiap jiwa itu ada penderitaan dan keluhan dan kesukaran dalam diri kita. Tetapi kuncinya ini firman Tuhan, kenalilah bahwa kehidupan ini dijamin oleh Tuhan. Bahwa kehidupan ini harus kita syukuri karena sudah disediakan semua. Alanunga di farade dewata. Jala naing tajalani mah, kita jalanilah dengan penuh sukacita. Kita nikmati aja, kita syukuri. Kalau kita masih bisa makan ini dan itu kita syukuri. Bahwa lodang bui memangan, nungati bo gulana, nungati bo tensina, nunga darah tinggion. Dan bui bebana menikmati si panganoni. Jadi molo sehat kita adalah adong dilehon debata tu hita, bata tajalanilah dengan penuh syukur. Mensyukuri marhite napa jonokon ngolutta tu dewata. Mensyukuri sudah ada di hadapan kita berkat Tuhan. Ido nakidison sogot haduan para diokku jala parokku masagu-sagu tu bangsoi ninna. Artinya sepanjang hidup kita, walaupun memang kita berdosa, walaupun memang kita bersungut-sungut, walaupun kita memang selalu mengeluh, Tuhan tetap mendatangkan anugerahnya dan menyediakan dan memberikan apa yang kita butuhkan. Hanya bagaimana kita mengenal anugerah tersebut. Alani bahita manau boto marsungut-sungut dohita di ngulut tahun unak kamu holsoan di mana ngah. Didok Yesus audo roti hanguluan. Jala didok Yesus Matius 4 ayat 10 sadai asa si panganon manang roti dada holan roti nata hidai manang nata pangani alai sian hatani dewataro alani na jojot tita marungut-ungut jojot do hita holan pergumulan soal makan dan minum idong abaini alai soal partodiota soal parsawarata tu hatani dewata. Apakah kita sudah puas, manang jenuh, manang kita tidak mau tahu, atau tidak atau kering, manang dang hot, jaladang tatabda akan nadenggan basa, nadenggan nabi nahin di dewata. Jadi dua hal, holan natayahi jalan natapikiri di ngolon holas sifanganon. Ya mungkin di kegiatan tahun holan mamikir hon hepeng.
tabai bajar, tabai pembangunan, tabai non. Ulo do gabe pikirata ba marminggu be boha menghasilkan do kornami, menghasilkan do bajar nami ninna. Alai dang didok, ahado hasil ni jamita diau, ahado hasil ni ibadah diau, ahado hasil ni komunikasi kutu Tuhani. Dang tai jalan ngagudang pasu-pasu ni Tuhani diau, boha gudang tabain batas-batas manang ungut-ungut, manang keluhan-keluhan. Jadi di gereja pe ibana mengeluh. Dang dihilala be pakorondi ibadah nai. Dang dihilala parsauranna manang hatan di dewata mamakulingi ibana di nguluna. Karena banyak keluhan-keluhan. Dang merbatas keluhan-keluhannya itu terhadap semua orang. Atas sikap orang, atas perkataan orang. Dalam ibadahnya pun bersungut-sungut. Alani memang asido rohani Tuhani dihita di pangalahotai tongdo di pasu-pasu alai didok tu hita naing mabusur hita di partodio didok martua mana mawas di hati goran dohot di berbahagialah orang yang haus akan kebenaran karena mereka akan dipuaskan. Jadi naing busur di partodion jala nang di parnguluan nunga di bara di bata. Bosur doh kita tidak kurangan. Terjamin kok. Tidak akan mati kita kalau kita miskin. Dan tidak, walaupun mati di dalam kemiskinan, tapi bukan karena miskin itu kita mati. Tidak akan mati orang yang tidak pernah dia mengalami hasil yang berlimpah-limpah. Tetapi masih setiap hari masih bisa makan dan minum. Yang penting yang terlihat dalam diri kita adalah bersyukur, jalani dan hidup di dalam Tuhan. Alani aka amang inang, alani ima intina dewata mangalehos sagu-sagu. Indah, alani unang marungut-ungut, tada mapasu-pasu ni dewata naung jinalomi. Jala hamalete homma, dalani mah. Jala didok mesesia terpuhon dewata patuduhon ngoluni bangsoina di hapor suhon di padang gurun songon edeni nasaret nakin ngolu parsorio do ngoluon ninna tonggo pakilalana na mengeluh inakikan alai didok di ida dewata do ngolumi jala dewata menjamin ngolumi jala marhite holan madok mauliate do hita di sude pasu-pasuna. Lani bohado hita manikmati nguluon debatana mangalehon hanguluani dohot madok mauliate jala makalasso sude pasu-pasuna nang tajaloi. Carana ima ba lasor hatta madalani nguluon selalu busur di partodion ima tetap haus akan hidupnya hidup di dalam Tuhan dan akan hidupnya atas pemberian Tuhan, dia tetap bersyukur, akan hidupnya hidup bersama dengan Tuhan, senang, itu aja yang perlu. Bahwa dengan demikian pasti kita menjalani hidup ini dengan terjamin dan dijamin dari Allah. Tuhan memberkati kita dalam firman-Nya. Amin. Martang yang mahita. Maulihati Tuhan, marahiti hatam, namandugi hok kami, asa huboto hami hodomual ni pasu-pasu. Asa mamora jala busurak kami. Mangatusi ngolunami di parrohau pikiran manang partodion. Jala boy hami mangatusi nang ngolunami di ngolusi ganufari. Nungarade di baiko. Alai jok-jok do hami marungut-ungut. Jala huilala hami say nahurang. Mabuah kami tu dosa. Daosi ako, jala mabuah kami tu hamagoan, dang huboto hami madok mauliate, jala dang posrohanami, jaminan ningulu na nilehomi, nunga rade di baheko. Tuhan, jod do hami Tuhan, na gumodang di diri nami, marungut-ungut manang mengeluh. Tuhan, ngulu namion parsato kinado, alai na hotro di saliling-nililing na, ima natoktong makilalahon dengan diwasam na mangalehon hanguluan di hami na manoktongi di hasianganon dohot hanguluan na sora suda ido na dumenggan
jala ido hanguluan nami nahoti jala nasitongi. Patadahom mai Tuhami ale Tuhan asabui rohanami makilalahon hanguluan nama noktongi ima ngolu nasian ho na menjamin ngolu nami di hasianganon dohot na menjamin ngolu nami tu hasonangan na saliling dililing na ditogi hokodo hami asa marsiho tami marsoba tuho jala tuho hami marhaporusan marsigatung pahoton ngolu nami diho Tuhan ngolu nami na saliling ni liling na jako mahami marhite asini roham tugu-tugu rohanami asa unang ala ni nama mikiri ngoluon dau hami siako jala dong hot hapor seon nami jala gamang hami jala mengeluh hami taringo tu ngoluon asima roham pargugui mahami urupi mahami laho madalani ari-ari nani lehomi asagok rohanami roha mauliate jala toktong marpos ni roha hodo na mangalehon hanguluan di hami lani tu tangamu mau pasata mingulu nami huriami pargugui disude tanggung jawab na disude akka siulaon di huriami marhite akka panitia marhite pelayanan marhite ruasmi sude nai lau tu hasangapod di ho jala sude nai paposon rohanami nunga paradiomwi di hami jala sude na pinatupan di huriami dalan nami madok mauliate jala huidahami basami doho tuasami na pature-turehon huriami paturehon ngolu nami keluarga nami nang pribadi nami Tuhan patugu hami mangatusi saluhut dengan di basam naung rade di ngolu nami Tuhan pargugui sude huriam marhite pabahenan nasida secara materi pelean manang sumbangan manang akka pabahenan pelayanan pasu-pasu mai tau hasangapod diho jala boy hami marsiohot ditongan di huriami mamuji dohot manguhali sian hatami nagabi gugu jala bohal hamoraon di paratodion nami Tuhan asima roham urupi mahami nang tu arina naingro diakka ulaon nami siganupari ruas ni huriam mangula-ulaonna sian na met sahatu nama gudak satu nama tua di namar sekolah kadadanak gabe akka anak na hasea na terdidik na togu hapersiaonna jalan na uduk jalan na burju tuho Tuhan tu masyarakat nang dia dopami nang rap doho keluarga songoni nang akka sisolhot nami di dia penasida maringanan sehoma Tuhan na masu-masu jala dongani mah nang dasida moladok sia tonga-tonga nami na hurak sehat pamalum mai marhiti hagugun nasian ho asatung hipas di daging to dinami dalan nami makilala hodo na mangalehon hangoluat di hami naso huranga kami di manangaha jala terkhusus nang didongan nami na hurak sehat di bagasan tikion nang na di bagasan pemulihan ima inang nionya siagian borusi majuntak inang opu Elio boru tobing nang nionya situa pardede te boru si majuntak natongod di bagasan parsahiton dasida dohot pemulihan marhite asimi dohot pangobation nang marhite gogo nasiako tarpatu panasida jala makilalahon hinamalum dohot haipason marhite akka usaha-usaha na pinatu panasida Tuhan asima roham dinasida homa nama dongani na paposon jalan na patugu rohana sida songon hatami nama jamin sude ngolu na sejahtera doho hinasikop ni ngolu dinasida ganufari Tuhan asima roham huwa kami sude na niula ni huriam ruas ni huriam di dia penasida makobasi ngoluna songon hatami terjamin ngolu sonari rodina saliling dililingna ay hodo mual ni pasu-pasui pargugui mana sida madaloton ulaonna dohot madok mauliate dohot rap dohot nasida rap dohot to nasida jalabui nasida nang madok mauliate disude pasu-pasum nasahat tu nasida urasi mahami siad dosa nami tung patau hami majalo pasu-pasum jala jakom mahami marhiti asiasim jalo matang yang namion di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Maredeh kita
papungu pelean. Hita jongjong tatang yakom ma peleata ali dewata amanamina di banua gijang hodo haroroan di saluhut silehon-lehon nadenggan dohot nasau libasa na maulitus hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho say jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asa huparasia kami peleanon pati bulan harajaun mu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion buhai marohanai marhite-hite todim asalam hutadahami gidong di silehon-lehon mitu hami asalam girgir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
ale amanamina di Banua Gijang. Sai pinorbadi amaguarmo. Sai Roma harajaunmu. Sai saup malomani roham di Banatongon songon di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluas siapari. Sai sama dosa nami songon panesanami. Di dosa nidongan damar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu, jala diramoti Tuhan Dewa Tama hita. Disodakon Tuhan Dewa Tama bohina tu hita. Jala sima rohana mida hita. Didopakon Tuhan Dewa Tama bohina tu hita. Jala dipasorohon madamena tu tod ditabe. Oras, selamat minggu. Sahak matu panitia. Cek. Oras, selamat hari minggu ma dihita aka ruas HKBP Immanuel unang pitor mula jo hita. Olah membege pe hita. Paica ina. Olan hudul pehida ngalas. Jadi dari tema penampilan Tuan Guru Ina hari Kamis, aku Bapak juru catat hari ini yang udah pas bang.
Ya, stop. Ya. Waduh, jago do kan? Mantap do suara ini akaina kami sokan. Ngomar tudu langsung namburuon. Memang dang lupa karuas dewa naburu. Doko mahatam. Daku boto katai. Kepada Idang pada hari Kamis, puji Tuhan lah. Baru sedikit kami sudah senang mendengarnya. Dari saya 200. Mulai ate, martoba maju ita. Memang moloron namburuon lasro ate. Asa mangihut nasing ate. Ate namburu. Ngalansia ho ale. Lekodor ham ate namburu. Adong kope hita. Adong kope martudu mau. 50.000 boleh, 100.000 boleh, 10.000 juga boleh. Itu lai 5 juta. Sian Hami keluarga Simanjuntak, Buru Toga Torop 500.000 rupiah. Iya, martoba majo. 500.000 rupiah. Enggak apa-apa, sampai pun saya kesana kemari enggak apa-apa. Yang penting target 10 juta dapat ini. Baik itu. Dari kami Nyonya Panjaitan Buru Toga Torop 200.000. Iya, 200.000 rupiah. Nyonya Panjaitan Buru Toga Torop. Ini ada aku tengok itu Makda tadi, mana orangnya? Baru pulang deh ini, bawa oleh-oleh ini, uang. Cuma segini. Dari saya 50.000. Iya, 50.000 rupiah. Na poso bulung pe bu ido mga lelang. Jolo marid dia majo manang adong kobe. Suruh orang itu juga gimana ini? Kan mertu memang inang daun mantap dong. Ate on inang on berusi Jawa ton. Sian situasi Tompul almarhum 500.000 rupiah. Marbata-bata ya teh, 500.000 rupiah, tepuk tangan. Iya, Ise, oh ada, Dewi, Bere. Tambah sehat ya Bere. Lasro apa itu. Terima kasih Amang. Dari keluarga Pak Pahan Bolu Simanjuntak 200.000 rupiah. 200.000. Iya, 200.000 rupiah. Catat mate, tekan catat. Oh iya, itu. Sorry itu. Dari saya Nora Simanjuntak 200.000 rupiah. Iya, 200.000 rupiah. Nora Simanjuntak, Jericho. Ada kope? Masih ada? Masih ada? Oh iya. Pas doin nang udah sadar-sadar lakon. Dari kami keluarga Cihuta Gaul Boru Siregar 200.000. Dari kami keluarga D Sinaga Boru Sitompul 200.000 rupiah. Dari kami keluarga Opodea Asiguan Boru Simanjuntak 200.000 rupiah. Sian Hami keluarga Wes 5 juta Borsiahan 100.000 masa kami. Nah, pola. Kami enggak.
Kami dari keluarga Nyonya Pangaribuan Boru Selitonga 300.000. Dari keluarga Nyonya Situmeang Boru Tagalung 300.000 rupiah. Dari keluarga Pangaribuan Boru Tambunan 50.000 rupiah. Udah? Juru catat, ada yang kurang? Yang mana? 50.000. Nah. Nanti. Ini semua nih manudu. Nah, tunggu dari itu dulu kata nyebut berapa. Ada kope? Sian ruas maju, sian ruas. Wah, lai saturi. Siap kami, Siat Turi, keluarga air Siat Turi Boru Tagaol 150.000. 150.000 rupiah. Keluarga Laisian Turi Boru Tagaol. Ada kope? 150. Ada? Nyanyi dulu lah kita ya. Karena 2 lagu kalian kan? Ada nggak lagu muna kan? Siana sinakin, atau inang, sokona lasro ni ke ruason membigi lagu muna. Bem mainang nasi parjulo inang. Pukin naik, dua lagu. Anang langsung mah, pete inang. Posron lah, pete halakodo. Siya namang padeta, bain namang mojo. Padita pe jalodo. Siya nami amang gultom. Mama udah? Oh ya, sian hami 1 juta, Mak. Ya, Marco 1 juta. Keluarga B Panjaitan, ala amang panditan akin igil lai do ate. Dang digora do bete. Boy do mang. Siap Padita 5 juta Boru Manurung 100.000 rupiah. Mulai ate, dang ko pisan na poso bulung ate. Nah, ima, pati maju ada. Julo siar ruas maju. Adong cek kamu inang udah. Sianawo pubicar. Para hari Kamis daw niyan, alay nga man kau na piga bulan. Masuk kau tu bulan-bulan na nengkro. Sianawo 1 juta. 1 juta rupiah. Dang na ulah mandoa udahin na. Martudu doka parkur ate. Ina maju ate. Mari dia maju hamu. Ya, ada ngope? Oh, ada rupanya. Semua dulu ya. Ah, iya. Ya, siap kami Sianipar Boruregar 500.000 rupiah. Mau lihat wilala lelang kurni ina kami sodo nam godang dorawa. Ngelubi 5 juta deh. Ada ngope? Kamu akan aposo, songona joncok kamu bereng. 10.000 pun jadi, nggak apa-apa. Atau ke depan aja nanti ya, durung-durung ya. Tama, inang, baik kamu inang. Mulai bagian non, las romuse gora-gora.
Iya, mola teh. Sarana ya teh. Sarana ya teh. Nah, sama mantap dah. Sampai berapa kali ku harus mengampuni saudaraku? Apabila dia menyakiti atau berbuat dosa kepadaku, sampai
Majoita. Luar biasa teh. Luar biasa menghafal tanpa teks. Tanpa teks teh. Orang lupa buat tamu ada. Ada yang peson? Belum. Satu lagi masih ada yang belum. Nah, pribadi-pribadi ada yang mau nunjuk tangan nanti. Untuk sementara total yang dapat 5.950.000. Sementara ya, belum lagi ini lagi yang belum lagi nyusul. Ise muse menyusul. Dan fotonya sambilan aja, ikut nanti emang pendeta katanya. Iya kan? Ada yang kepesa kamu? Iya. Dari keluarga Tinambunan berusia Gian 200. Dari keluarga Nyonya Tampu Bolon Boru Tagaul 200. Dari keluarga Nyonya Batubara Boru Sitorus 100.000. Dari keluarga Nyonya Hutapea Boru Parapan 100.000 rupiah. Dari keluarga Nyonya Jehuta Barat Opu Hotmida Boru Tobing 400.000. Nyonya MC Majunta Guru Tampu Bolon Opu Florencia 100.000 rupiah. Dari Nyonya Sitompul Boru Sijabat 300.000 rupiah. Oh, udah tahu kan? Ini dari Inang ini langsung. Nyonya Sitompul Boru Sijabat. Sedia Inang. Jadi 800 ya. Bukan 300 tadi. Yang pertama tadi 4. Sekarang 4 dirubah. Bukan 300 jadi 400. 800.000 rupiah ya. Oke. Ya. Oh ya, berarti tetap 300. Nah. Iya. Jadi 8 semua, 8. Tadi 500, ini 300. Ya, udah? Ada lagi? Nggak ada? Sian kasemate, adong go papung mau. Pigalile persiapak kamu nama redok bereng. Baga-baga luar kepala turnya ya. Baik, terima kasih ya Mang. Terima kasih semuanya yang telah menyumbang untuk kur lelang punguan Ina Kamis. Jadi dari punguan Ina Kamis dari kas sebesar 500.000. Rupiah. Oma Tabuna adong lelang corona deh. Persiapan. Ya bisa luar kepala khusus Ina Kamis ini luar kepala. Yang lain-lain belum lagi kemarin. Sanggiap ma lamsehat ma dihamu akaina deh. Sebagai Jamita juga ini sama Ruas. Dia penampilan kalian. Udah dipoto tadi, Dek? Foto lah dong. Foto. Dok, Damang. Berfoto ketua panitia. Ise. Inang udah. Kuat. Ya, amang pandita nakit tu dia, Teh. Apola, olah kamu mah, Teh. Olah kamu. Dok ma ketua, dok itu, dok ma itu, Amang Panjaitan, iya, iya di tengah lah, di tengah yang warna beda di tengah.